Nisha han taulon cynnych agri cwtchigan a ha colwch rhain hyn is a ha a giwmsach na Gaelic. Ha mi idd mo goi ffaal siachwr Uisdean Ros. I guess Uisdean mystasi sin y byddian ha bicyn ffistig i acym Regine. Rwcw sif an Dùn Èideann gyda ha sif ffyrach fiwch na halapa. Styleif y fi cosiach nyr nŵn i hyn. Agus ha sif yn sas an yn upper gleitiach ish. As yn cyrst. Cymryd a hanig sif chun na Gaelic yn tosiach? Wel, yn saor-thoileach be àrainneachd a glag mara. A fa mi y ffeicyn àrainneachd agus y miorica gora, ha it y cialacag. Agus mi ierighael, hwc mi gan tanig y fo cwtch fo Gaelic. Agus cymryd a hos i hw ma ha i'r Gaelic iwnsach ych? Wel, fa mi y ffwrach awn yn Uisdean, agus hosig mi lefi adol gw classic yn Aoigh. Rhain misha agus myfain, Jacan, gira coitchen, standard grade, agus burin go còmhla adol gw arstira, luci yn syci. Agus yn rha gyddys yn biawn y fa gysorig dy ffeiml geif? Wel, ha mi gen fec y fel moran gorson fi ffeiml go. Rhain mi cwrsgynnig olhau Uisdean mar olianach parstwnia, agus fa na cwrsgyn grammar le ffeiml go. Y farach sy'n, wel, litrin do luci yn syci, ha riain larchlin learngaelic agus radio agus TV. Ha sif ffyrach an yn imig aatje fiwch na halwapa a fel un ennimaatje awn y siarleif? Ha mi dollar a Ross Ross yn Uisdean Ros, cyns gyrru Ross yn anam sloniag, horamsa. Agus yn syfyrla ha Ross y cialacag promontory, mar hawn yn Ross yn Stoch gyfel cwtchys mwynach ag na che aatje geelwach a han op rein. En da gar ik Siapain geta gyda corisnach Gaelic awn? Wel, ha corisnach Gaelic awn, agus ffilm trofi yn y Gaelic awn yn Uisdean, agus ffilm ec yn artsgol cwtchoch, ffilm Gaelic ec yn artsgol, agus Club Gaelic Uisdean awn, ha cwr classic yn doi, agus Dùn Èideann, agus bi feis awn, feis Uisdean, Dacars gach bliana, agus cosio Gaelic awn cwtchoch. So, ha mor yn dwni awn yn Uisdean ec gyfeil Gaelic, agus ec gyfeil wy awn yn Gaelic. Ha, gyda'r. Nisha, a fel ffachgolf nio apars Gaelic awn y siarli? Wel, ha mi dollar a yn ffacol uafasoch. Yn cyns gyfeil uafasoch doraf ara. Ha ffwman awn, ha nachael awn yn berla. Ffwma y ti'n trunstron, agus ec yn jerag, ha cwtchoch nachael awn yn berla. Uafasoch. Wel, taf letters yn sin, agus bi Uisdean Ros còlbarwm na satje sa program, agus clwyni sin barach fwy yn o'r sin. Fe mi rwy ra gyfel mi a coet Ros ddys i sin. Ha Uisdean Ros còlbarwm yn eisiau, agus Uisdean chwnig sin calwm yn sydd an yn cion y tŵa yn ylan sgianich. An rwy Siapain riaf yn ylan? Ha mi fi awn gwtrig, ec cwrsgyn gorage, ec saor-thoileach, agus cwtchoch be calwm ma fac olianach y fawn, ec saor-thoileach fat ceir bliana. Ac a hyf àrainneachd, rhain esan agus mi hyn, cwrsa y fa steigag awn yn staffen. Y fel àrainneachd canon ys dúchas, y cwr Rúri MacLean doi. Agus fa un noch. Nisha, ha mi tig sin gyfel sif yn sas an yn upad gleitiach is àrainneachd, an un sif go bicyn mynd sin? Ha mi fi y janafwp saor-thoileach le Uras National National Trust for Scotland, agus y gael pars down yn thistle camps. Y janafwp mar, example, y legal sias invasive species, mar rhododendrons agus Sitka spruce, agus gan loisgag chenchen mora, agus aperspores a fawn. Agus fa sin y janaf sin, agus brosnagag, tors brosnagag do gröfing agus lúsen dúchol. Wel, ha sif gymat rang, a fel unia acif sy'n cwrsiachat sy'n fi eile?
Like me ym o greach gryn bliana, cyn gryn bliana. Agus sin yn unia acamsa. I guess still over fi fallaf i'r motorbike. Can't you be of a shul? Hami fi awn yn Éireann, yn Rhaing, y Felag, na Tír yn Isla, Netherlands, agus Geramols. Agus yn Tultan sa Tían, a misha, agus carriage acam, a Janaver yn Tuain. A mi le jail Scandi Noir, and hanyaw mi fi awn yn Tuain riaf. Agus doca gan facatú an program The Bridge and Drochage. Agus ha mi son a dal Harris and Drochage Orsond. Galéfa, well, taplet gymwr sy'n chyn of rhin rhain. Ha rwy'n na chwach cleinsion mynd hwyrus. Yw'n sy'n chi ach cydioch yn ddwper àrainneachd a ha acif cydioch.